Good evening, itu Akashvani Kohima. Sam laga khobor puri ase Imkong Nongla. Pohila headlines. Vice President M Venkaiah Naidu pra koise, COVID vaccination campaign tu ekta people's movement banai dibole lage. Prime Minister Narendra Modi pra Shikshak Parv laga conclave khulai dia somoi education sector te kisuman dorkar initiative khan lagu kuri dise. Drug Controller General of India pra hospitalize kuria khan adult logote COVID-19 ilaj kuribole karne tocilizumab laga generic version karne emergency cholabole authorization tu dise aro center pra Kerala sarkar logot Nipah virus achanak ulai jua rokhai dibole hospital community based surveillance khan takut kuri dibole koise. Desh pura te free COVID-19 vaccination campaign tu sarkar facilities te umar 18 sal opor manu khan nimiti chuli thakia somoi ami khan laga naujawan listeners logote vaccine lobole aro dusra khan logote bhi vaccine lobole motob dibole advice di ase. Khobor huni thakia khan logot ako nijor hoshiar godam di dhila na kuribole advice di ase. Kile mane COVID-19 tu ami khan gaon nimiti ithia bhi khatara ekta ase. Bishi zaruri kam nimiti nohoile bahar na berabi aro itu tinta asan godam khan, face mask pindibi, social distancing karne 6 feet dur rakhibi, hat aro mukh laga sap sapha di dorkar rakhibi. COVID logo juria jankari aru guidance nimiti National Helpline numbers 011-23978046 aro 1075 aro State Helpline number 1800-345-0019 te contact kuribi. Itia pura khobor. Vice President M Venkaiah Naidu pra koise, COVID vaccination campaign tu ekta people's movement hisab banai dibole lage. Swarna Bharat Trust Hyderabad pra Bharat Biotech International Limited aro Medicity Hospitals logote milai kena free vaccination program ekta jorkar kuria somoi Naidu pra koise ke vaccine nolobole laga dusra kunu rasta nai aro sob eligible manu khan pra kunu bhoi yani namonjur nakuri kena doses khan tu lobo lage. Desh te September 6 tarik tak te 71 crore opor doses khan administer kuri dia jonai kena tai pra mon khushi jonaise. Eligible manu khan laga 50% opor ba kam se kam single dose tu vaccinate kuri loise. Naidu pra koise, pandemic khilaf bhal kuri larai kuribole karone vaccination pasote bhi COVID logote milia bachab niyom khan manibo lage aro sob manu pra nijor zimidar uthai kena personal hygiene rakhibole, mask pindibole aro public jaga te manu aro manu majote dur rakhibole koise. Prime Minister Narendra Modi pra Shikshak Parv laga conclave khulai dia somoi te education sector te dorkar initiative khan bishi lagu kuri dise. Modi pra koise, Azadi Ka Amrit Mahotsav niche te notun initiatives khan lagu kuri dia pra education revolution ekta tu ani dibole ase aro Indian education system tu global map te rakhi dibole ase. Prime Minister pra academicians, experts, teachers pra National Education Policy, NEP banai dia laga sob level te motob dia karne mon khushi jonaise aro koise, ami khan tu itia bodli kuria somoi ekta te ase aro transformation logote samna kuribole ami khan logote ekta modern aro futuristic new NEP thakia tu bishi bhal kopal ase. Modi pra koise ki itia bishi joldi bodli kuri thakia somoi ami khan laga teachers khan pra notun systems aro techniques khan tu joldi hikai loise aro Nishtha training program pra etu bodli khan nimiti teachers logote desh te tiyari kuri di ase bili koise. District level workshop tu Sustainable Development Goals, SDG te Tuensang te rakhise. Workshop te Deputy Commissioner Tuensang Kumar Ramnikant aro district laga concerned head of departments pra jot dise. Ramnikant pra SDG laga dorkar khan janai dise aro sob departments logote milai kena SDGs kamyab kuri dibole matise. Abilo Hamchoi, SDG Officer, SDG Coordination Center, Planning aro Coordination Department pra national, state aro district level institutional mechanism aro strategy te SDG implementation karne present kuri dise. Hamchoi pra ko SDG indicator tu bhi janai dise, juntu pra Tuensang district te improvement dorkar thakia dikhaise. Fit Freedom Run 2.0 tu Noklak town te Azadi Ka Amrit Mahotsav laga bhag hisab aji rakhise. Deputy Commissioner Noklak Hiazu Mero pra program shuru kuri di naujawan logote Noklak to state te sobse sapha town banai dibole aro samaj te ekta bhal nishan banai rakhibole koise. Program somoi te bhag lua khan ba Noklak town aro aspas te cleanliness drive tu chuli jai ase. Team Clean Noklak to bi banai kena volunteers khan Noklak laga sob 11ta sectors pra milai kena ako cleanliness drive khan chuli jabole ase. Apni khan Akashvani Kohima pra dia khobor huni ase. Apni khan pra ko ami khan laga YouTube channel AIR News Kohima pra etu news bulletin huni bole paribo. Drug Controller General of India pra hospitalize kuri adults khan nimite COVID-19 ilaj kuribole karone India te tocilizumab laga generic version karone emergency cholabole authorization tu dise. Etu pra jun manu khan systemic corticosteroid cholai aro supplemental oxygen, non-invasive nohole invasive mechanical ventilation, yani extracorporeal membrane oxygenation dorkar ase, tai khan logot ilaj kuribole ase. Dr. B Partha Sarathi Reddy, Chairman Hetero Group pra koise ke etu pra technical capabilities dikhai ase aro COVID care logote milia dorkar therapeutics ani dibole ase. Tai khan pra ako sorkar logote milai kena eki bhag kuri dia kam tu bi chuli jabole ase. Center pra Kerala sorkar logote Nipah virus achanak olai jua tu rokhai dibo nimite hospital community based surveillance takut kuri dibole koise. Union Health Secretary Rajesh Bhushan pra Kerala Chief Secretary logote likhi kena Kozhikode te Nipah virus achanak olai jua te kodam khan uthai dibole recommend kuri dise. Tai pra koise acute encephalitis syndrome nohole respiratory distress laga cases khan joldi dhoribole aro manu khan logote khatra laga janoni porhai dibole koise. Bhushan pra district authorities logote primary aro secondary contacts khan paichan kuribole aro high risk aro low risk contacts laga contact tracing tiyari kuribole janai dise. Kerala Health Minister Veena pra koise ki Nipah virus infection laga 10 jon logote suspect kuri thakia test result khan tu negative paise. Etu te mori jua chokra laga baba ma laga samples khan bi milai kena ase. Jun chokra tu Nipah virus infection pra jua dia pra mori jaise. Veena pra koise ki contact tracing tu pura chuli jai ase aro region te ghor ghor jai kena surveillance tu bi lagu kuri dise. District Planning and Development Board, DPDB Tuensang meeting tu Deputy Commissioner aro Vice Chairman DPDB Tuensang laga chairmanship niche te aji rakhise. Meeting somoi te Government Middle School Tuensang Village tu high school te upgrade kuri dibo nimite kotha kurise aro Education Department Tuensang logote verification kuribole kam tu dise aro detail reports tu sorkar logot joma kuri dibole ase. House pra ko alag alag subjects khan Tuensang district karone Sustainable Development Goals Committee banai dibole, guest house cum village museum tu Tuensang village te banai dibole, Noksen te district park banai dibole karone kotha bata kurise. Tuensang Town Council laga proposal pra treatment plant cum dumping ground banai dibo karone bi janaise aro House pra faisla banai kena etu khan joldi approval pabo karone kam khan kuribole ase. Central sorkar pra panchta food processing projects tu Assam, Gujarat aro Karnataka te kholai dise. Etu occasion te kotha kuri Union Minister for Food Processing Industry Pashupati Kumar Paras pra koise, etu projects pra 7600 opor farmers logote labh dibole ase. Paras pra koise, ministry pra food crops noksan kuria tu bi komti kuri dibo aro employment hobida tu bi farmers, maiki khan aro naujawan khan logote dibole ase bili koise. Aro Nagaland te aji COVID-19 laga 47 notun cases khan khobor kurise. Cases khobor kuria majo te 23 tu Dimapur pra dhurise, Kohima pra 16, Phek pra charta, Wokha pra tinta aro Longleng pra ekta hoise. State te ako 50 wapas bhal hoise, jontu pra Dimapur te 18, Kohima pra 14, Mokokchung pra eight, Phek pra choita, Zunheboto pra duita, aro Kiphire aro Wokha pra ekta ekta hoise. State te COVID case load sob milai kena 30,435 punchise aro wapas bhal hua sob to 28,178 ase. State te aji bi ekjon mori jua khobor kuri kena mori jua laga pura ginti tu 618 hoise. Etia state te 709 active cases khan thaki ase. Khobor ses te ako headlines dubara janai di ase. Vice President M Venkaiah Naidu pra koise, COVID vaccination campaign tu ekta people's movement banai dibole lage. Prime Minister Narendra Modi pra Shiksha Parv laga conclave khulai dia somoi education sector te kisuman dorkar initiative khan lagu kuri dise. Drug Controller General of India pra hospitalize kuria adults khan logote COVID-19 ilaj kuribole karone tocilizumab laga generic version karone emergency cholabole authorization tu dise aro center pra Kerala sorkar logot Nipah virus achanak ulai jua rokhai dibole hospital community based surveillance takut kuri dibole koise. Aro aji rati laga Nagamese khobor iman te ses kuri ase. Good night.